Ngaphansi 61. Mwana. Yes. Akamisana bota. Unangapi? Wena 45. Yes. Why nicula ngathi nezintanga zami? I'm 65 years now. Thula mapesa. Thula mapesa. Anzimathi ke tata. Mama. Thula mapesa manje. Incwadi lana ibhalwa uJohane. Thula mapesa. Ngelo xesha amehlo akhe ayisangawo. Amehlo ngoba uThixo usethetha ngaye. Thula mapesa. Ngelo xesha bonke amaKristu azohlangana nobunzima. Thula mapesa. Kodwa naxa kunjalo hlala usazi nobana uThixo ukhona. Thula mapesa. Nobunzima ahlangene nabo abamzuzana uzongena entolongweni ngoba eligama ligama elinzima. Thula mapesa. Elifuna umuntu ahlale azinze. Thula mapesa. Ngoba kukho lento ebizwa umuntu. Thula mapesa. Yiyo lento athi uDavid ndicela ukuwela esandleni sikaYehova lingaweli esandleni somuntu. Thula mapesa. Ngoba umuntu ungumntu. Thula mapesa. Yiyo lento athi yabona ubani qaphela umuntu kuye. Thula mapesa. Yabona ubani ayingomntu. Thula mapesa. Uyabona ubani ngumntu ngoba ungumntu. Thula mapesa. Umntu ke udalwa kabini. Thula mapesa. Ukhona umntu ongumntu. Ukhona umntu angengomntu. Thula mapesa. Yiyo lento incwadi ebunzimeni bonke ozohlangana nabo. Thula mapesa. Biza uYehova uThixo. Thula mapesa. uJohn ngexesha athethe izindaba akumnandanga kuye. Thula mapesa. Indlela yomntu angumntu. Thula mapesa. Siyavana mos. Thula mapesa. Siyavana mos. Thula mapesa. Ngoku umoya uzadibana nawo uzawuza ngaphambili. Thula mapesa. Uzawufuna into yobana ubize uThixo. Thula mapesa. Yiyo le nto incwadi ethi bizamna phambili zambandezela ukuze uhlangule. Thula mapesa. uDavide athetha nomama. Thula mapesa. Bahlangana nobunzima apha endleleni. Thula mapesa. Abanye bazawungena entolongweni. Thula mapesa. Ukhona intolongo yokuba uboshwe. Thula mapesa. Uyofakwa ngapha kwesithixo. Thula mapesa. Ikhona intolongo phakathi kwayo. Thula mapesa. Ungabi namfa, ungabi namphambili. Thula mapesa. Ungamazi noba uThixo ukhona okanye akekho. Thula mapesa. Yazi into yobana xa kunjalo usentolongweni cela uThixo akuvule, avule loo macango avaliweyo. Thula mapesa. Ukwazi ukwahlukanisa phakathi kokukhanya nobumnyama. Thula mapesa. Yes mama. Ubanamasi.